Бөгүн төрүттүнген хүнүн Мандан-оол Халаадыевич Монгуш демдеглеп эрттирип турар. Ол 1970 чылда үш ажы төлдүг өг-бүлениң хеймери бооп төрүттүнген. Амгы үеде Хорум-Даг сумузунда өөнүң ишти Марина Дары-Сүрүновна-биле алды ажы төлүн өстүрүп, кижизидип чоруур. Мандан-оол Халаадыевич уругларының ынак ачазы, үлегерлиг адам-өөрейниң тиилекчизи. Мандан-оол Халаадыевичиниң ачазы хоочун малчын чораан болгаш боду база мал ажылынга тергиидээн. Ол амгы үеде улуг оглунуң хоюн демнежип кадарышпышаан, Чөөн-Хемчик кооперативинде таңныыл одакчы болуп ажылдап чоруур. Чер-чурт, мал-маган, алган эжиниң, эш-өөрүнүң дугайында хөй санныг кожамыктарның автору база күүседикчизи болуп, чоок кавыда чонну магададып алдаржаан. Мандан-оол Халаадыевич бот-тывынгыр уран чүүлдүң киржикчизи. Хөй номчуттунар, чечен-мерген бүдүжүнүң ачызында шии күүселдезинге тергиин бедик үнелелге база төлептиг болган. Оожум, баштак бүдүштүг, эвилең ээлдек эжинге кооперативтиң коллективи төрүттүнген хүнү-биле байырны чедирип, белек кылдыр ырыны сөңнеп тур.